Nimba na oras yung manen papagayam, itaro kung daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Tinaudya pa nakakita ka ni Onesto. Italang manan akayat ko kasarita. Mahiliw akong kankwana. Kat masapol nga ramidak na ito eh. Ay. Lisbeth, Oh, Onesto! Maputbutin kan sa? Sa dino dayan mo? madama ak ngagmanmaniho ito agaling ti cellphone ko. Adda kidawakan ka. Umay ka dito'y mansion. Lisbeth, Mabuting ka kadi kanya kon, manong Onesto? San ka matin nga maumay dito'y mansion? Ato ti kayat ko ngay bagakan ka. Ngam no saan nakapatgan? Saan ka apilitan? Agsarita talangan iti opisina inton bigat. Lisbeth, umay kan mang opisina inton bigat. Awan matyar aramidat dito'y mansion? O anya, manong Onesto? Asino ti kadgam dita mansyon? Agmay may saklaan. Ay, adagayam ni Manong Benji Tirwar. Diyak matamo no sa dino tinapanandadati kad Manong Tiyak. Kasta ka di. O sige, Manong Onesto, depel ko to cellphone. May amon dyan na ibagak. At kita tantulangan ni di opisina inton bigat. Kampay iti. San ko apilitan nga umay dito? Masapul nga umay ka. Masapul nga umay ni Onesto. Nas ka na paligyak ti planok. Sana balin ang bumabati pa nagkita na kanyak. Tati na patag, maagaw ko ka ni Adelfa. No saan ko apagustuhan ni Lisbeth? Ang mga numapasakitan launa yan. Kat anya manan ti aramidan na kini Adelpa. Diyak kayat ani Adelpa ti agikaro. Saan namot nga ta ang mapanunot ti mang sulisog kanya. Adamot ni Benji. Kan amangan no dumtengton damang jak kan Sir Amir enton madamdama. Jak ipalubos ang masikapan nak ni Lisbeth. Jak kayat nga agsangit ni Adelpa iti kamaudyanan. Patgam nga minan, tinabayagan na kidkid daw aking kanak. Agbakasyon kan. Talaga planong tagpakasyon, amag. Kaputan na kayat ko ang madugtanan. Kaniya day jay? Diyak pa'y lang may bagay ka dayta. Kansan kong amo, no niya nga daw ti kandak to dita. Basta dak tulatan. Kayat mo ka di kasarita ni Adelva? Wandatang, ipasublat yung man kini Adelfa ti cellphone. Ay, Adelva. Kasarita na kakano ni mamang mo. Umay ka po. Kabayakan di pa nagsalsalita tama nung Onesto. Agi nung tapaylaan. Toast? Saan ka pa'y gaya managsardeng anaginom iti nasangar, Lisbeth? Pabaynan na ka di? Italaan. Sige, Lisbeth. Pagustuhan ka. Okay, another toast. Agyaman naklahon ay Manong Onesto. Nakasingsingpat ni Adelfa. Kat nasingsingpat ngam siya. Saan ka di? Iso saan ka ang mababalaw? Nung apay nga ay ayatem launay. Akwak. Kado tinagbidotak. Kat agbababawiak. Saan ko makakastoy tinagtungpalan tibiyak ko? No sana nagsinadadadi kan mami. Lisbeth. Inawis ka tadanggayan na nga uminom Manong Onesto. Kaputan na sakit tinakap ko. Nagdamdamag ni mamang may panggabi di trabaho kamang. Kinumusta na ti panakilangan dagiti padak na empleyado kan dagiti akin kuko iti kumpanya. Amangan.
Nuhadda na ibaga ni Leslie kang kuana. Panag ko nakatawan, amang. Nagsarita kami langit ay malam. Ay, amo, nukasano nga gungat ni Victoria. Sapay la ko mata patuloyan ni mamang ti agawid. Isumton ti panagpudnukan ko na. Ngamno kas pagarigan ta sa bali ti pakaamuan na. Barang no day ta ti pakapilitan na nga agawid, ama. Nakagaskas at ako maonesto. Milyonaryo ti amak. Agmay may saak nga anak. Manipod kinaubing ko. Diyak na rin na. Di maipatag. Saan mo kumaasawan dayta, Lisbeth? Ipatpatag na ka ni papang mo. Nasay-saya at lakuman no nagpalinak akas ka ni Adelfa. Uno siya kuman ni Adelfa. Tapno siya tinayat mo. Nabartag ka, Lisbeth. Saan mo nga amo ti bagbagam? Apay, adi nakabalan nga ayat honesto. Nakasagana kang baliw. Nanaskan may sukat ko sa amin na kinabak nang ni. Inagkanak ni Lisbeth. Mariknak tinabara kan nalamoy tabagina. Diyos ko. Iliklik na kumait sulisog. Itay payag gawawang. Agkan na, honesto. So, madam tiarakop ko. Nakasagana ka mangipaay, iti amin ko kan ka. At danda Sir Amir. Lisbeth, batanak. Induranak? Urihan niya gayam tiaramidak. Di naklat na kabalan nga ayatan. Honesto, kung gayam ti imbaga ni Benji kanya, agda ka. Lisbeth, nabartik ka manen. Nagadun ti nagawangam. Ananawa, sana ka din ng... Anak, manong honesto. Uri pag kanito lang ti kadam, pinaragsak na. Anya ti kayat masawan, Lisbeth? Uri ni manong honesto dad, nabartek. Manong honesto, agan-anat ka. Ang mga namadiskrasya ka. Narigatan na mo, sana matuloy ti kasaryo kini Adelfa. Lisbeth, Sige, honesto. Agawid ka. Siya kung ti makaammo kini Lisbeth. No saan mo akabalan, ipamanehom langan kini Benji tilugan. Kat iba ti Monte Cotsem. saan sir? Kabaalak tag manihom. Saan ako na yan nabartag? Sige sir. Umay kan, Lisbeth. Itulnog ka ni ti kwartong. Umay kan. Ibatanak dad. Kabay lang ti magna. Naragsa ka kita. Gaputay may ni honesto. Sige dad. Bayan ka ko. Naragsak ka nun ni Lisbeth. Gapo ka honesto. At dangata napasamak ta. No kas pangarigan kas ta tinapasamak. Masapon na ikasar na ni Lisbeth. Awanan ti problema. Itapay lang. Masapul nga agrampakak. Wat talaga yan, di masapul tayo kaya ababae. Uray at daak dito yung Manila. Dakil ti maaramidan ti kwarta. Tapno may pamuspusak ariwit bukin dagiti agama. Makamot na niya ti pagtungtong palan. Basta makapalasan. Kasi di nang manlamalagit nga awagan ni Amir. Ni honesto gayam ti awagan. Awan kayam ti bag ko iti abay ko. Nabatik sa amin iti kotsek. Ano muna ta? Marik nga akong ti bartek ko. Agkinkintayagak pailaan. Kasladyak mamati. Akabaalan ni Lisbeth ti mang sulisog kanyak.
Kasanon no saan nadimtang ni Sir Amir. Bueno nadatnan na kami ang nakaarakop ni Lisbeth kanyak. Tidakas na nung nagparabo ni Lisbeth. Kat ipilit na nga agkasar kami. Anya nga ta, rumbang nga tang ipudnok kini Adel pa daytoy. Ni Madam Margot. Rabiin. Umawag pa ilaang. Hello? Honesto. Nasaya at siriring ka pa lang. Amo, nasakit pa lang tinakam ko ka. Dandani ako na tayo gapugan ka. Sa kalpasan na, arig na nga imbasuran ako ni Amir. Noon niya man ti problema yo kini Sir Amir. Sana kay ramraman. Amo, ngagpatpatay launay ni Lisbeth kan ka. Kanuray ni Adel pa. Karaman, bukat tayo amin. May sapay dito yung Madam Margot. Nung anya ko mati maaramidan na. Kat adda ije Manila. Malaksid, no kilat adumtang akas iti inaramid na idi. Ti problema kada Adel pa kan Lisbeth ta si kaswag. Kariga, pag timapan iti opisina, itong palit yung bagak ka ni Honesto, hindi kalman. Sa nalaki ti anam naman ito eh. Ni daddy ngamin, nung sana dimtang, nagbaligyak ko man ang sulisog ka ni manong Honesto di Rabi. Hanam sana bade, babaan na ito ang napanunot ko. Kabala ka dadaalan ti relasyon ta ka ni Adel pa. Nagaray kagaya man, Lisbeth. Mamikat kan. When dad, inkari ka ni manong Honesto, di kalman na sumuri ka kiti opisina ita. Oh, maragsakan na klaunay ang makaamoy tinayta. Ang kabaalam ka din, nabartag ka Rabi eh. Kabalak, dad. Kan kayat ko, pagsablian nyo ni Adelfa iti opisina. Anya, Saan kayo mamati, timbaga, dad? ang awan ka diti sa bali apang panggapam, Lisbeth. Awan, dad. Naragsaka kon. Di uray pa agkasarton da Adelfa kan Honesto. Dumarayak pa ikit di ay, iti kasarda. Nagsapa ka may dito kasirak, Benji. Nagkapi ka din. Intagay magkaldo iti karinderya. Ada na patag nga ibagak ka, Sir Ernesto. Binilin na kami ni Sir Amir. Asukunak ije balayda. Taapay ka no? Maragsakan ni Sir Amir ang mga opisina kanon ni Lisbeth itangal daw. Nagkari kanon ni Lisbeth ka, idi kalman. Juan, imbaga na day ta idi inawagan nak. Ta inawis nak ang mapan iti mansyon. Kat da ito ti pakasid daawam, Ernesto. Uray ni Sir Amir, kat nas daaw. Pasubsublin na ni Adel pa iji opisina. Benji, Kasla saan anak kapapati? Saan ka di? Panagkunak. Adadakas apang panggapan ni Lisbeth. agyaman na kiti day ta na amakin ka. Saan mo nasukunan ni Adel pa? Siya kundi makaamukin ko na. Pagkuyog talaangan, masapul atong palak. Noan niya tinaibilin kanya. Ay, timat kutsi ni Amir da may sa Honesto. Ni Benji tinagmaniho. Nagkuyog kami ta imbilin kanon ni Sir Amir. Asukunan na kanon ni Adel pa. Ha? Ay, Tapay ka no, Honesto. Pagsubsublin na ka ni Lisbeth iji opisina. Kasla saan ka mamati? Dimagas ni Benji iti pagkasiraak. Kat deta timbaga na kanya. Nagkuyog kami kini Benji. Taada na patag nga ibagakin ka. no kasya. Panawang kayo pa ilang arod. Si Bugak man dagiti mula ka na tang itilikot ti balay. Ay na, di na natudsuan si Bugak. Adel pa. Magago na. Pinaayaban nak ni Lisbeth iti mansyon da idi kalman. Jak mo makayat. Tadyak kayat nga adda masakitan ka. Sana ka nagbidot iti atap ko. Anya nga atap? Idi nabarto ka ni Lisbeth. Pinanggap na kang arakupan. Anya? Dandani kagaya man na sulisog. Pakawanan na ko ma.
Jak kay tagulbudkin ka. Inkarigata ti saan apasulisog kini Lisbeth. Gaputa jak kayat amasakitan ka. Ni Madam Margot. Mapay nga ta. Hello, Madam? Kumusta kan, Benji? Nasayat mo at Madam. Namin anon, anapan kayo dita Ilocos kini Amir. Inaldaw ka, iti opisina na. Awan ka diti magustuhan kadag iti empleyada da. Nagpipintas na. Saan na kahit ni Sir Amir nga agaro magkadagiti empleyada, Madam? Imbaga na kadigan ka. Kat ni Adel pa, saan mo akursunada? Saan nakalaki ti apagungtan ni Amir? Tamakatulong ka no kwa iti panagsina da Adel pa, kan honesto. Anya ti kahit asawan ni Madam Margot. Adala kiti kayat nga asawan. Wino, telewan na. Oh, apay agi ka makatimag, Benji. Ay, kasta saan ko pa ilang ang mapanunot dahi ta abanag, Madam. Wano, inidop na. Adda nga ta nakaibagakin ko na. Ang asino ko ma... Ay, saan ka kadi pa yan nakasugat? Matagtikadan nga gururay ni Benji. Nagawid ka no pa lang, tapnasan ang matagtakan amang. Mabalinak matasobyan. Ay, ti pagsidawak. Apay pinasukon da ka bailang. Inawagan da ka lakuman. Kabailak mo ti mapanay opisina. Nasaya no pagsublin da ka opisina. Naglaka na nagbabaway ti panunod ni Lisbeth. Sige amang, mapanak na rodan. Ay, akananad ka kuma. Di ka matulungan. Magtala ka kini Onesto asan nakabaybayan. Apo, kanapinta. Madanon kayo gayam kini Onesto dito opisina, Lisbeth. Anya ti makunama, Delfa. Maragsakan ka kadi? Ta nakasubli ka na mga opisina? Kasla, sa anak pa lang. Sana nakapapati niya. Di ka kadi agyaman? Agyaman ang launay, Lisbeth. Kasla mapilpilitan ka. Onesto. Apay di ka makasao. Nakasagana ka din? Lisbeth, Nakapagpakawan ka din ni Onesto kan ka, Adelfa? Ang mga nusaan mo nga mo ngay may di mansion ni Rabi. Kat gapoy di pa nakabartet mi, adda na pasamak kada kami. Huwag no ka kita, Onesto. saan? Anya ti makunama, Delfa? Siya kumati dumaray iti kasaryong. Si kamat gaya man ti dumaray to iti kasarmi kini Onesto. Adel pa. Saan ka kumangagsangit? Nagsarita ta itayan. Sir, adda kami iti salas ka ni Lisbeth ididamtang kayo. Awan tinapasamak iti nagbaatan mi. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Dakkel ti panagraam ko kada kayo. Albod! Ginundawan na ko, Nesto. Inarakop na! Sikat ti marakop kanyak, Lisbeth. Inarakop na. Albod ka! Mabit lang, Elizabeth. Saan ka ako? Ipatanagkan! Ang karumar dito yung opisina. Jak kaya't amaamuan na giti empleyado nga at dariribok dito unag ti opisina. Kakurgura ka, Adelfa! Saan ka na kaya't makita, Nesto? Ipatanagkan! Tungkalan na, Elizabeth. Saan karumar dito yung opisina? Sige, mapantay ti private mo. Ijay tang agsarita. Honesto, ipanaw mo pa lang ni Adelfa. Agsarita ta na imbag inton madamdama. Kunak tupay nga damaamuak. Nalimot matgayam ni Benji. Anya nga tati aramidan ni Lisbeth. No maamuan na daytoy. Maaddaan nga ta itinamnama. Nga ibawing ni Onesto tiliknanakan kwa na. Mabiit lang. Rumbang ka di daytoy nga aramidan. Makammo ditan.
Basta riribukak ida. Kabayatan ti panagpapas ko iti denan, Dominic. Apay nga insardeng mo ti kotse, honesto. Saan ang mabali na makita da ka ngagsangsangit iji project site? Adelpa. Ni Architect Del Rosario laang ti makaamo iti problema. Ket nagkari ni Sir Amir nga awan ti sabali ang makaamo. Tsak magawitan na kitilwag. Masaksakitan na. Awan ti rumbo nga pagsangitam, Adelpa. Jak nagilimod ken ka. Inarakop nak ni Lisbeth. Pinanggap nak nga sulisugan. Nasakitanak. Gapot ay tinalao sa panagayat kan ka ni Lisbeth. Imbaba na ti kinatao na. Sumardang ka kuman nga sangit. Ulitan. Agpada kami ababahay kin ni Lisbeth. Sigod na kakurkura nak. Ngam. Asidog ti pusok kan ko na. Numabalin. Diyak kayat nga na masakitan kada kami. Agsasaibag ni Lisbeth ang nakapaklabit kama nito'y private room. Madadog tiriknak. Mabalin ada ka sa nga asawa. Nga may sak nga mga awan sa bali at arigagay ko. Saan at ibagragsakan ti anak. Ay, ate ko na ni honesto. Nga mapay nga uray anya taramitek. Diyak kabala na tagikwan. Nilata dilpa ti ayayatin na. Lisbeth. Dan, napayat. Anya ti rupak nga isarang ko kini honesto. Kalpasan na sinulisog ko kat saan naglata maayat. Anak ko. Kasi kaditi kasaam ti agayat. Namapaya siya pa'y ti agsagaba. Siya kuman ni Adelfa. Nagsarita kami kin Elizabeth. Honesto. Pinaitulnog kon kan Jackie di mansion. Sir, jak amo akas jeti panggap ni Lisbeth. Ti amok mo talaga nakayat na. Ti makikapya kini Adelpa. Saan tan naglino ko pa eh? Masirib ka. Kalpasan tinapasamak yu iti anak ko iti rabi eh. Namnamaam ka di pa'y akayat ni Lisbeth nga agsubling ag trabaho. Sikat ti aking basol iti amin. Kas naibagak kada kayo. Dakkal ti respetok kada kayo. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Saan lang na dito tigapuna? Saan ka di? Saan mo akabaalan nga ayatan? Ngam kalpasan ti amin. Adda ka di pa'y rupa ni Lisbeth nga iparang nakin ka. No dimngag ka kumakanyak. No saan ka kumaapi na iturayan iti posong. Awan ti kastoy a problema. Nunam namaan nyo, adya kon makapagtrabaho na imbag. No anya ti pangnadang nyo. Si pupuso ak ang mangawat. Anya ti kayat mo asawet. Karkaritan nak. Pagkarkarit mo nila kay Sigmundo. Anya ti pagtultulagan nyo, ha? Awan ti pagtultulagan mi kini Mr. De Los Reyes, Mr. Rodriguez. Saan tayo ko mga iramraman? Saan asyak ti karkarita mo nesto? Saan nakpay unay nga am mo? Di mo ammo no anya ti kabaalak nga aramidan. Ha? Saan mo pa'y anak kita no kasano ti panagpungtot ko? Hindi pa lang atyak maawatan. No apa na si Dagtirik na kini Lisbeth. Kunak na nakasakanak iti anyaman ang mapasamak itay. Kalpasan na nakapagsarita kami ana imbakin ni Honesto. Ngamasaan ko na ipturan ti sa amarikrik-nak. Masaksakitan na klauna iti mapaspasamak iti nagbaitan may kini Lisbeth. Diyak kayat nga da masakitan kada kami. Nga
Ngam na ipabusoy ko ni Ernesto. At ada siya ti masakitan. Kanamok ang masakitan lang ni Lisbeth. Gaputa saan akabailan nga ayatan ni Ernesto. Ninamnamak ang madadal kong ti relasyon da Adelfa kan Ernesto. Ngam napayak. Manyalangan tiyanta kan ni Adelfa. Kagurak na niya babae. Lisbeth, saan mo na itrangkat rita o ti kwarto? Iso asimre kaklatan. Dad, pinaybayan daklat ako man nagmaymay sa dito'y mansyon. Kinasarita ko ni Ernesto. Please, Dad. Saan kayo nga istorya ti may panggap kini Ernesto? Kaputaawan ti maramidan nyo. Babae na kuna yan ni tinapasamak, Dad. Sumardan ka, nagsangsangit. Kagurak ti panagarubos na gitilwak. Ngamjak malabdan. Kaya't kunti matay. Saan ka ngagsaw? Asim. Anya taramidak, Dad. Bilinak ni Manong Jack. Tapatayan na ni Adelfa. Saan? Saan ka ngagbalin na kriminal? Natay ni Rosel, gapukanyak, Dad. Saan na dahi ti solusyon? Iso ajak ipalubos nga adda matay, Lisbeth. Nilislit ang turong rito. Hapay nga ta, imawag ka di manan ni Victoria. Talagan siya nga dumandanon kinkwa na may panggap kin Adelfa. Di pa ilang amin sumangpad, tapno iliwan na kami. Kinasaritak nga may ni Adelfa hanggang abangan wad at nangagsagabat ti apo ko. Nga po kan Victoria. Ay, dahil tardililiwa ka mga gangkang ka, Victoria. Sapay kumata, agawid ka, nangagpaiso. Ang bakasyon naglaang tata. Agtali na dakto iti lugar tayo. No nakasagana ako iti planong iti farm. Kung nagngamin na no, nakapagtulag kayo, nitigay mo di. Naglakamot na nagbaliw ti panunod mo. Napintas nga ti Jaya ni Manang Madeline, tatang. Mabain na ka ng pahikan ko, na. Kaano nga rin ti sangbad mo? Dahil tati, saan ko ang maibaga kada kayo, tatang? Kaya't na kami ka di sorpresahan. Ay, nakasaga na matkit din na ni Adelfa. Nakaturo ka kaya. Kalpasan tinapaot ang panaginiliwik ni Dominic. Dak pa insera ti butika. Aw-awagak ni Lisbeth. Di sumbatan. Oh, ni Amira. Kasanong tayo doon. Kasano ko maam-amuan na ti mapaspasamak kanya. Hello? Sa dino ti ayan mo? Mailiw ka matlagayam kanyak. Kunak no saan na kun amalagip nga awagan. Awawagam ni Lisbeth. Apay. Awan takas na awagak. Talaga ka di, adimon kayat amakibiyangak. Siya kon ti makaambo ni Lisbeth. Tabiyag mi, ti masaknan iti daytoy Margot. Awan ti problema ka, Amir. No addaman problema ka. Sika. Nagpuntot ni Sir Amir. Adelfa, gapot abi na balaw na. Abasol ko kanong dagiti mapaspasama. Diyak nagawidan ti riknak asin mong bat. Kit imbaga, anak kasaganak ang mga wat iti desisyon na. Nupat yan na, asaan ako na makapagtrabaho ana imbag. Nagpakumbaba ka kumalangan. Sana mabalin adyak sumungbat, Adelfa. Sinupring ko ti bilin na. Gaputapay na iturayak iti puso. Nakaritak ka no, taad dapat panakgal ko ni Mr. De Los Reyes. Agat atap gayam nga dapagtultulagan mi kanila kay Sigmundo. Honesto, kasano napilitan na ka mangi kasarki ni Lisbeth?
Saan na mabalin nga ramidan data? Gaputawan tinapasamak kada kami kini Lisbeth. Nagparbo ni Lisbeth. Kabaliktad itipod no anapasamak. Kadakkelan abidot ni Sir Amir. Naipilit na, ti panangikasar ko kini Lisbeth. Saan tumatlang anaragsak ni Lisbeth? Anya ti aramidam. Dangran, saan ka kadi amasyan? Saan arumbang day tang aramidam? Jak amo ti agdangran Adelpa. Ad-ada masakitan ni Lisbeth. No agdin na kaming agasawa ajak met ay ayatan. Pangaasim. Nukas pagarigan lang. Sursuro nga ayatan ni Lisbeth. Katawata makaspod no nga asawam. Adelpa. Nasakit man. Ngam saan tayo nga amo na niya tigasan. Ang mga nuda kayo matlangkin ni Lisbeth. Tinaikari iti tunggal may sa Ernesto. Kung nga ni Margot, ajak amo ti mapaspasamak ken kuana. Agaluad langan no mapanagnagak ti amin. Nawayaak no kuana mangipatungpal iti nabayagan na plano ken ni Crystalline. Ket maagaw kon ti kinabaknang nila kay Sigmundo. Itaak no makapagpanakkel to pa ni Honesto. Kem ti plano ni Lisbeth. Urayak lang nagkintayag. Jak kayat ama isagbak niya Adelfa. Sir, ato yung tipulutan nyo. Kat ni Jack, umay kumamat makisango kadata dito'y roof deck. Agin inumdakin namang teban di tababa, sir. Ang mga no agdibas ka nung apumano ni Lisbeth. Wan gayam, binilin ko itay ni Jack. Saan na mabalin na maipatungpal ni Lisbeth ipanggap na? Anya day, sir? Mabit lang, Benji. Adda ka di ibagbagam kada Adelfa ken Honesto. Ha? Kwa, sir. Nasaya atakin ka. Saan mo kumaasayangan ti panagtalag ko ken ka, Benji? Panagkuna ka Delpa. Adan pamalpalatpadan ni Victoria. Iswadi na kayaat ng ipakaamo no kaano ti sangbod na. Kaya't nata kalatan. Nakasagana akon amang. No saan napaboran ti relasyon mi kini Honesto. Awanan ti sabali a pagpilyak. No saan ati ipabusoy ko ni Honesto kani Lisbeth. Ay, kabalam ka day. Saan ka di arumbang ngay laban niyo ti ayan ayat yaw? Bayan niyo amarik na ni Mamang. No kasano nga agsagaba. Ragsak na siguro ti awan mangipatpatag kanya kamang. Sana kayat nga agragsakak. Nasagad tinaka mo kun ni Mamang mo. Saan amang? Patpatgak ni Mamang. Uray saan nak nga ipatpatag. Mabuisit ak kay ang Margot. Saan naktatangain ka ang awakan? Pumutak kantong patong pagla ko man. Apa Margot? Nauray ko madlaan asong batang ti awag ko, Lisbeth. Saan ka nagpuntod? Agyaman ka pa'y kitni Tanya ko matipagyaman kan ka? Tangganak nga mi. Anya ti among, no siya ti makatulong ka, tapno ibaw ni Honesto ti panagayat na ka. Saan ko akasapulan ti tulong mo? Talaga langan niya. Kat naibagakan ka, asigod ano biya ni Benji ni Adelfa. Anya? Takasano nga amom dayta? Kita, uray addaak dito'y Manila. Ado pa'y latiam mo. Malagip mo pa'y day din na ibagakan ka nga addan nobya ni Honesto. Saan nakapinati? Sa ita? Siya pa'y tinakaduktal ang nobyo ni Adelfa ni Benji idi? Kasta gaya? Saan ka kadi amaragsakan? Ababaan, ikitulong ni Benji. Agbanag matlaang ni Honesto ken ka. Uri na tangsit kayo to kanyak, Tita Margot. Kanakuspagak kada kayo. Sige, agyamanak. Anya pa ti kayat mo mapasama? Awan, ikayat ko mapasama. Sige. Bastos at talaga ti agsyuman kanyak. Inidip na latan ti cellphone na.
Dapay ko maibakak. Awan nga tan, di baka na. Gusto matkit di day chay ng pagka na kanyak. Babaan di tulong ni Manong Benji. Ang mga nasyak tumatla di pagtungpalan ni Manong Onesto. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amo, kamaragsakan launay ni Elizabeth. Amo namat gayam tagyaman ti danga. Angam, di nalaam mo ti pudno a pangkip ko. Pasensya laangan ni Benji no may ramraman. Kabayatan a nariribok ti biyagda. Nawaya kami mat kini Dominic. Oh, kanayon ko nga arapa-apa ni Dominic. Natnagan a naman pinsan direk na kankwana. Anay ko, nagatlan na panaas. Nagututan. Anya da ito ya marikrik na. Sakyakin ko kay ti kumpanya Onesto. Di mo ibaga, asyak ti rumukmakin ka. Sir, noon na kay sawang akman iti sana na imbag. Pakawanan dak ko ma. Ngayon maawatan dak ko mamet. Amo ka masagnan kayo laki ni Lisbeth. Saanak ama babalaw. May saak nga ama. Kit awan sa bali at tarigagayak no saan at ipagragsakan ti anak ko. Sir, Apaya kaslagtok tiyad kang agsao Onesto. Aga magkakading nga damay sawang mo anyak magustuhan. Mabit lang, kakasaritak ni Lisbeth. Hello. Ang awag ni Benji. Saan nakasungsungbatang dad? Ada nang iba unak ken kuana. Ang mga nomad ang mga agmanmaneho. Kat nila masangon timang sungbat ken ka. Inawagan na kami ni Tita Margot, dad. Aday baga na kanyak may panggap ka na Adelfa kan Manong Benji. Anya, may pangkapitan niya. Mabit lang iha. Honesto, mabalin ako na panawan. sige sir. Panawan kayo pingarad. Oh, ita iha. Anya ti may papan kada Benji ken Adelpa. Nasayat mo nagsarita kayo kini Sir Amir. Awan maramidan ta, no sanyag pa kumbabakan kwa na. Gapot ta iso ti akin kuko iti kumpanya apag trab-trabahuan ta. Naan natin iti pan nakisaritak ken kuana. Tamang no makaisawa nga kiti di na magustuhan. Apagbiit lang ti panagsarita mi. Tayo mawag ni Lisbeth ken kuana. Malidayanak man na makalagip kini Lisbeth. Adda nagsarita ang nga agama. Adi da kaya tamangag ko. Iso api na panawanak ni Sir Amir. Saan tangam mo? Noan niya ti pangpanggapan da maipanggap iti relasyon ta. Agpungpungtot ni Lisbeth na saan nagkaamawagan Benji. Kaslay gaggagaram ka no alikliklikan. Ni, apay ko maaliklikak ni Lisbeth, sir. Awan ti amo kabasol ko kinkwana. Ngam, aday limlimod mo kada kami, saan ka di? Ha? Ay, anya day jay, sir. Nabayag kan ng empleyado. Kunak no napudno ka kanya. Di pa'y Margot kinakamuan mi ka ni Lisbeth iti daytoy. Talaga asaan kayo amawatan, sir? Sakbay nga agsarita kayo iti anak ko. Datapay nga mo na. Amok, aday to'y tumot lang, ti baganakin ka. Adakan ka, ti Tolberg, tap no mapilitan ni Onesto amang ibawing itirik nana kan ni Lisbeth. Naduktalan tan samat ta. Kasano naman ta? Ni Madam Margot nga ta. Napaulimag kan. Agayan ayat kayo gayam idi kan ni Adelfa. Naitalang, ti may bagakin ka, Benji. Ninton Lisbeth ti kasaritam, noan niya, ti ibilin nakin ka. Langam ti mariribo ka na dimta nga Adelfa. Kanya ka di mananday ta.
Diyak ka mo no kasano'y lawlawag ko kada kayo amang. Biniklikan ka no ni Sir Amir amangag ni Onesto tinagsaritaan da kini Lisbeth. At apag ang maipanggap kada kami kini Onesto dayjay. Ay, talaga, sanda mamingga. Pudno launa day tamang. Saan ngagtal na ni Lisbeth? Aging gaadi na maagaw kanyak ni Onesto. Ni Amir lang arod taking kukway ti kumpanya. Gagangang ikalikagom na ti pagragsakan ti anak na. Nukas ta kumamot ni Victoria. Pakaamon man niya ti mapasama kamang. Saan nanto pa yung laban ti kalintagan na iti amak? Tibukod kong tulakit din apagragsakan. Naging gaita. Diyak pa'y lamawatan ti amin. Saan ko napilit ni Victoria mangipod no? No apayasan nanging kamat ti bagina di nakasigog yung wana. Ngamsan naman nga tang ipalobos ngero rumanda ka. Sapay la kumaata kasta, amang. Idean yaman nga daw. Maklatan tulangan. Inton kelat nga dyan ni mamang mau. Inasarita na kagaya man ni Dati, Manong Penchi. Amom, itay pa'y kumakalkalpas ni Tita Margot ng mawag kanyak, akasarita ka itinalapat. Naamuan nyo gaya man. Ang nagbalin akaayan ayat ko ni Adelpa edi, madam. Nalimot ka mat gaya, Manong Benji. Nasiglat ka man. Napintas ni Adelpa. Nga mamay, asan kaya nagkatuluyan? Saan nakakinayat ni mamang na? Agad Adelpa lang amin ni Adelpa edi. Takrot ka mat gaya. Kasala saan ka alalaki. Di mo pa'y lakad din taray? Adda kumapay na aramidan ti inana no nasikugamon? Nudyak nagpanunot Lisbeth. Kat nagdarusudusak. Saan ko kumaanadanon da ito yung ayan ko ita? Ngam siya, timang bilbilin kan ka ita, Manong Benji. Subliam ni Adelfa. Itian niya aman na pamuspusan. Agawam ka ni Onesto. No agbaligi ka. Da kami kanta di ti makamo iti magastos yung agkasar. Tungpalan Manong Benji. Wano, manoti ka sa pulam agatad. Nanaskan nga agbayad kan kanin daddy iti milyones. Aramidan na. Basta tungpal ka, iti kayat ko. Apay kitaan nakitikasta, Manong Benji. Sa balinsa, matitartari gagayam. Kunam nga ta, adyak masipsipot ang ti panangkit-kitam kanyak no dantuma. Ti ka di bagik ti kayat mo, kasukat na, ha? Oh, Benji. Nagsapa kan may imalati dito yung balay? Ang karigata kalinibasan na kita gama, Onesto. Diyak namin kayat ang maamuandang ay may kakinasarita. Oh, mabutang kan samat kan kadakwada. Diyak amo. No kasano ang nadoktalan ni Madam Margot ti relasyon mi idin Adelpa. Anya? Wan, Onesto. Ni Madam Margot ti nakaamuanda. Kat agawag ka no ni Adelpa kan ka. Kasukat ti milyon akolta. Talaga nabilag da. Usaran dati kwarta tap narigat latag sarsarita. Kan may isa, inramraman da kapay. Impudnok da ito kang ka. Gaputa napudno agayam, Onesto. Pagyaman ak, Benji. Urayan niya ti ibagbagada. Saan ko atong palan ida? Nakaitaak pailaan, Dominic. Kaslang kakapsot. Awan ti pagdanagam kanya. Nasaya atin tirig na. Anya? Agpa-doktora? Awan pinadagsan na sakit ko. Sumra ka kiti butik. Awagan kan tulangan. Sige, bye. Makaluha ak manan, Onesto. Indamraman da pa yun ni Manong Benji. Tapno matagik kwa na ka ni Lisbeth. Makagura ka da Lisbeth kan si Ramir, iti dati yung inaramid da. Ngam saan dan tong agbaligi, Adelfa. Saan ka kumaagi mulay tigura? Jak to pulos ayaten ni Lisbeth. Uray na bilag kan aro ti kwartada. Agdaw matay ti Marikrik na.
Masya na kitibagik. Masya na kinilisbeth. Mawatak mat ni Sir Amir. Lukas kumakan kuha namat ni Mamang. Kasaritak ni mamang mo. Basol ni Ma'am Margot. Nuan yaman ti panggap na. Saan na to kumamat nga inaramraman. Iti problema na kada Lisbeth kan Sir Amir. Injaya am ni Benji iti may sa milyon. Tapno umanugot ang mga agaw kanya Adelfa, manipod kanya Onesto. Dakkel agatad, Daddy. Amo kakabailan yung aitad kini Benji dayta? Napatpatay ka siyak ti pagtungpalo ni Onesto. Saan ka di, Dad? Kabalak nga ito. Ngam umdasen ang kinasaritak. Dad, nasingid na nga gayam kini Onesto. Napatpatag ka di pa iti panaggayam da kanya Onesto. No saan naga po kanya? Saan kumaanagbalin a tao? Injayak pwede bagit kan kwa na. Tapno manugot lang, Dad. Saan na mabalin na ita? Ura iti imatang ni Benji, agbalbalin kan anababa. Di kay kumagpungtot, Dad. Diyak matitid ti bagi kini Manong Benji no bilang? Nila ang Onesto ti makaikot kanya. Ngam, numaarami ti Benji ti kayat ko mapasama. Isagot ko ni Marichu kan kwa na. Anya na itan na mapampanunot mo. Ay, Dad, agmauyong aksan. Apay, kabutan niyo ka din ni Mr. Garcia? At ang tupay ay maramida ni Marichu na nabarte ka? Umayak di opisino, Daddy. Ngam, umuna kayo. Kami kirikot dagiti paspasamak. Kiramraman na pa yun ni Manong Benji. Nakakaasim. Ad-adala kagoranak ni Mamang. Adagayam text ni Camille Kanyak. Nabayagan adi kam nakita. Nakita na kano ni Mamang. Si magbatan ni Mamang. Kasano nga taday tuyan. Naimbagabigan mo, Onesto. Anyat pa nagkunam, bagay ko kadimit laang dahil suot ko. Bagay mo, Lisbeth. Nagkitingan ti kawas. Anya da ito yung aramidin ni Lisbeth. Nabimbintasak nam ni Adelfa, saan ka di? Di ka makasao. Ang mga no kaya't nakakuyugan iti private room ni Tad. Imbili na ita, di na kayat ti masinga. Kasarsarita na da kristalin kan Mr. De Los Reyes. Aha! Agdada? Ang pungtot laki din ni Tita Margot na mamo na da ito eh. Sige, agsasarita talang arudan. Naktangan sandag iti sakak. Iti kaano man, Lisbeth. Pulos asa anak ang masulisog. Naimbagtasan na mo ni Lisbeth ngayon may kadito'y project site. Kan pinalubusan na ka ni Sir Amir. Saan na masangon ni Sir Amir ti makisarita kan arkitek? Simbangpat ngamin ni Mr. De Los Reyes. Ket kadwanan ni Crystalline. Kimuyog ni Lisbeth kadakwada. Onesto, nag-text ni Camille Itay. Nakita na kano ni Mamang. Simbangpat gaya. Sumuro tak iti balayo intul malam. Kasaritak ni Mamang mo. Agtugaw ka, Onesto. Ang mga nada ni Mamang iti salad na. Ni Mamang mo, Adelfa. Primor iti kwartuna. Ada iti likodan na ni Amadino. Naimbaga malam yun, Nana Victoria. Simbangpat kayo gaya man. Nakita ti pa nagkuyog yung kini Adelfa simbangpat. Anya ti kada? Nagtulagan mi kan Adelfa dayto eh. Isya kung ti mangipudno kada kayo. Agayan ayat kami kan Adelfa. Balang kantis abot pa. Saan niyo kumatungkuhan niya, Adelfa? Saklangan ti tangran niyo. Mamang, pagkawanan tag ko ma. Karabangat ti agayat. Ayayatak ni Onesto, Mamang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaktam ti arag mo.
Dagos la tinumpam. Si imatang pa ni Onesto Victoria. Basol daytoy alalaki. Nuapay anatong pak ni Adelfa, tatang. Pakawanandak ko ma. Saan na basol ti agayat na Victoria? Ay ayatak ni Adelfa. Kaano pa yan? Kayan ayat kayo, ha? Kan mapiitlaan, tatang. Kung kaya man nga adan kayan ayat ni Adelfa, apay asaan mo nga'y pundukan niyag? Ako kabidot ko dayta. Pakawanan na kumanak ko. Nga madagapunan o apay. Ngayon limot miking ka dayta. Katsyak pa'y di ating basol. Kasta ka di kayat yu asawan. Saan nyo ko maapabasulo ni Ama Dinong, Nana Victoria? Basol ko ti amin. Onesto, kaano pa'y nga kayan ayat kayo kin ni Adelfa? Nabayagan. Kasubsubliyo pala di Australia iti. Kitaan nyo! Kasta ti kabayagan di panangilimod yung kanyak! Si kalalaki, pumanaw kan! Awan tirumbang nga pagsaritaan ta! Basta o na isagit anak mo. Di na kaya't dirumwar ti silin na. Masya na kita pukok. Kat kaya't dakpay akonsensyaan, tatang. Karbangan na ti agayat. Adan iti umnong edad. Amin tayo. Karbangan tayo ti agayat. Ken payat. Nagayatak mo't itipot noon, tatang. Impay ko ti amin ko. Tati amok, kat pudno nga ay ayatan nak. Di nagsikog ka. Apay, adi mo ingkamat ti bagem. Tapno'y takder na ti dayaw mo. No, saan kumadi magkal ni Adelfa, bastarda? Wan, naitao kan di makal ni Adelfa nga awan amana. Tatang, iti kinaado ti bapa iti ayop nga amana. Pamati kayo nga itakder na ti dayaw ko. Kinay kayat ko ti madayo. Tapno saan nga da amaderdar ti puso, tatang. Anya, Manong Benji. Impatong palmon ti bilin ko? Saan pa'y, madam? Kay bagbagay la idikalman. Kan ado ti nakakumikuman ni sir. Saan mo takanayan na bambantayan na ka ni daddy ha? Kaya't mo nga ramidan ti bilin ko? Ha? Kaya't mo wala saan? Kwa, madam. Anyat kayat mo ha? Tapno ramidan lang ti bilin ko. Talaga ka di at ibagik ter arapa-apap? Ha? Madam, saan ko maa nakabababa ti panagkit-kita yung kanyak? Wala siyak tinababa ti pagkit kita ha, Benji? Saan ama balin adi kag tungpal kanyak? Ta iti anyaman apamuspusan aramidak. Basta tinag kanyak ni Onesto. Sa milyon, tinjayan ni Lisbeth kan ka, tapno agawam ni Adelfa kanya Onesto, Benji. Nakala, nagatanday ta. Oray, agikat ka na driver. Sir, ada ka di panggapyo ang mangikat kanyak? Ada ka di imbagak nga ikatil ka. No, adan may sa milyon mo. Adan pagpuunam nga ginegosyo. Sir? Saan ka, ngagkid daw iti sa balipay. Umdasan ti may sa milyon. Di mo kayat? Ano agbaligi ka ang mga agaw kanya Adelfa? Maasawa mo? Kan adapay utang na imbaga na kami kan ni Lisbeth kan ka. Oh, anya si makunam. Nasapsapa ka anak kareeng ngam siya. Naggapuam. Adala napan ko kinasarita. Saan ko anadanon? Saan ka no anagawit itirapi? Aseno? Ni kadihamen? Saan, tana? Saan yun nga amuan pa'y? Tanagilimat kayo kanyak. Ay, nasakit ka di tinakamukan niya. Patpatgan kayo unay, tatang. Diyak kumakayat na gulpot kada kayo. Maragsa ka na, kamakang ngagapat-patgan na. Adadaman na maragsakan na Adelfa. No iso ti pangibagami di dayta? Tatang. Saan magkadi nga umdas ti balikas? Tapno may parigna ti panangibatag mo ti may sartao. Nangruna iti anak mo. Nasaysaya ta marigna na dayta pamatag.
Noy, ati pakaragsakan ni Adelfa. Pakaragsakan kumamag. Amok ti kayat yu asawan. Kayat yu akanunungak ti patumpatag da Adelfa kan honesto. Siya, ti makapanagnak. Iti kinapudno. Ti ayan na yada. Nasing ba, no honesto? Ay ayatin na launa iti anak mo. Sapay ko ba? Tapod no daytang ipagpakayo. Victoria? Apay akitaan da kiti kasta, tata. Papa nakagdigusan. Ada papanan may kinibiner. Saan ka ka din na mamigat? Bueno, kaya't mula nga liglikan ti panagsarita yung nga gina. Apa man nanangag ko tinagsaritaan nyo kani Benji, kinasarita kadagos. Umdasen, ti may sa Emilio nagungkunana. Makapong tutak launay kini Manong Benji. Idi kinasaritak. Nagtungpal ko madagos. Sana kas Karina, agtutor ka kumalaeng. Kaya't ko ang makapagtignayan ni Manong Benji sakbay ang mapanunot da Adelfa kan honesto ti agkasar. Amo kaon karbengat amang lapad iti panagkasarda iti simpaan. No kuman nagbaligya ka ng sulisog kini honesto. Awan ko man ti problema ak. Puray masikugana ko na balasang. Daita, tisaan ko ang may palubos. Jak kayat ngagpas ngay kaabalasan. Dad, mabutin kayo? Asak ti agbayad kadagiti basbasol yung kadagiti babay? Puno nga ano, tinagbalin na babae iti biyag ko. Ngamsi ka lang, tinagbalin nga anak ko. Sapay ko ma, nagsasao kayo ti pudnotad. San kayo lakit iti ang mapakawan? Nanda kumaanak ko iti sa bali a babae. Hindi pa'y kumaanag pabigbig ah. Ngam nodan tumaduktalak. Imbaga ko na. San kayo ang mapakawan? Kinasarita yung mat ni Manong Benji. Di yung pa'y lang rot inyawat kan kuha na ti may sa milyon. Tap na makapagtignayan. Nagsapan ng umawag ni Madam Margot. Kaslam mo ko na niya ti ibagana kanyak. Hello, Madam. Kumusta kan, Benji? Nasayat mo't, Madam. Katda kayo. Kumusta kayo, Mat? Ne, apay akong kumustaan na? Aniya, ikayat mo asawan? Awan ti dakas na iti panang kumusta kada kayo, Madam. Nakaawag kayo, man. Amok ang kinasarita na kan Lisbeth. Nalain ka matgayam. Agasem. Tanobyam gayam ni Adelfa idi. Mas dawak nga rod, Madam. No kasanuan naman nyo dayta. Dahil di pagkunaam nga uray adda di ti Manila kat addo ti maamwag. Kat kinasarita na kakadin ni Lisbeth. Anya ti imbilin na ken ka. Oh, apay ngagsinay ka. Sige, Madam. Ada pa aramidak. Bye. Makamuditan. No makagura ni Madam Margot kanya. Nasapagay marimuar ni Mamang. Simbang pat ngagpaiso. Namagkasla kayat nakaliklikan ang kasarita. Adda ka no masaba ang paparandakan vener. Nga masana kayat ngay baga kanyak ti paparanda. Na pa ngayon baga no sa dino tinasapa na parang na itay. Anya? Marik na ka nasakit tinakam na iti panangilimad takeng kwa na ti may papani ti day taban agadil pa. Ay, mamigat ka kit din. Wala daw ka ti trabaho. Ad-adadyak na pagsusurot ti panunot ko. Ha? Tapay mo? Adda ka magputang kulaunay ang mapasamak. Kasanon numaduktalan na ti problema mikin ni Honesto. Mabuisit ak kini Benji. Inintip na kitin ti cellphone na. Kat kasarsaritak pa ila. Ni Lisbeth ti isarunok nga awagan. Nagkadkad nga agsawo ni Benji. Saan na nga taakayat atong palan anyaman ti imbilin ni Lisbeth kan kuana? Dayta. Agriringan ti cellphone ni Lisbeth. Hello, Tita Margot. Kumusta? Naragsaksakit iti bigat mo, Lisbeth.
Kasla napagustuhan ka, idirabi. Sikati ka po na maragsakan. Katawaan ka pa'y kiti. Nagpigsan ti pagkaak mo. Dayawat, ti kinalaing mo. No kasano ana amwa masigod anobyo ni Adelpa ni Manong Benji. Ngam, saan mo ana pakadaan? Ti kaandada Crystalline kin Mr. De Los Reyes dito'y Ilocos. Ano? Kan among kadi, anag kita dadadi kan Crystalline di kalman. Nagtita. Among pa yan, no, anyat inararamid da. Saan? Patayin kayo, amen! Makipagkita sa manan ni Sir Amir kay ni Mr. De Los Reyes sa Delfa. Dahil at inihawag kanya kay Crystalline. Amangan magmaymes sa akin di opisina itanghal daw. Nasingad kayo kadi ni Crystalline? Gapulahan kay ni Mr. De Los Reyes. San ka kung mga agimon? Kurso na dala una ni Sir Amir. Mas high profile pa ni Crystalline ngam ni Lisbeth. Damag ko, nga overprotected nila kay Sigmundo iti apo ko na. Amom amin na ita, ha? Adelfa, nabayagan nagtrabaho akin nila kay Sigmundo. Nasaya at nagsarita da. Tapno saan nga agatap ni Sir Amir. Apagpampanakal ko ni Mr. De Los Reyes. Awan plano kang agsubikan ko na. Honesto. O, apay asan ka amangan? Buy-buya anak matlatan. Awan ganas ko amangan. Tsak pa naibos di kapek. Hindi ka di mamangmuti saan mo apakapangpanganan. Naibaglakit din ta napakadaak ti panangtong panakin ka. Inong tan nakakadipalaan. Saan kami nakita? Nasa Parimar. Sukunan ka di project set intun malam. Ipanaknak ko kini mamang mo. Anapod no ti panagayat ko ken ka. Amom ka di pagputput ngak. Numaamuan na ti problema iti relasyon ta. Ado ti mabalin na pagdamagan. Ni Camille, ni Manong Benji. Ado ti kontra ti inayat ta. Ngem saan ta rumukma. Agpatinggan tumata dagitoy. Ket ragsak tungag na nayon ti katukad na. Tiningiting ko itay ni Mr. De Los Reyes. Kaslawan plano na amang pasublikan ni Honesto. Nasayat ba't mo kasta? Oo, talaga ang makapasulisog ni Crystalline. Nakapimpintas. Nagpudaw. Nadlaw ko akit kita nakitay ni Mr. De Los Reyes. Ang oray man kit di makadlaw. Jak kabutang na jalakay. Sir, papanantayo pa'y kadi? Mabitlang, taawagak ni Mr. Garcia. No, aday ti project site. Ang damat na limawan. Ni Margot manan. Kaslasan na may pamay sa tinegosyo na. Hello? Awanan tayo tibain, Amir. Kunang nga taadyak maamuan ti kaadan Crystalline dita. Talaga nga dada kan Mr. De Los Reyes. Dandanin malpas ti processing plant. Ket mabalin nga agbayag dadtoy. Kaya't mo, tayo ipulong ka kini Mr. De Los Reyes. Ipulong naklata. Kulam nga ta mabutingat. Nusip siputam amin agaraw ko. Amukmut amin ang mapaspasamakin ka. Aniya ti kayat mo asawan, Amir. No makiapat ti gagaram. Indipoy ko ng cellphone ko. Ang ganad ka, Margot. Makaalak tulad ta iti ebidensya. Kanang iti aramida. But nga nakit din ni Amir. Kasano ko maamaamuan na tagiti mapaspasamak kanya ka. Ang baknang ni Amir na ipapatay ng tupay day di Russell. Uray apo ko ti congressman. Saan ang nagbutay? Adagayam baraha iti day Cheng Amir. No saan ko ang mabalon? Uray siya akong timang patay kan kwama.
Kunak man, numabayag kayo itinagapuan nyo kini Viner. Nagapuan nyo ka day. Kunak tupay nga papada amin alalaki tatang. Awan ti mapagtalkan kadakwada. Pagarupan nga ta ni Adelfa at jak mamuan. Dayan niya. At sa bali a babae iti biyag ni Onesto. Makita tay jay alalaki. Isot itong patungpag. Awagak ni Adelfa. Ngamda kayo ti makisarita kan kuana. Urayam lang ko man na makasang padalag mo. Aday ta. Agriringan ti cellphone ni Adelfa. Adoy ti cellphone nyo. Urayan nyo asumumpat. Ayan niya lagad din ni Victoria. Di lang makapagtabtabal kan makauroray. Sino nga dati nakadamagan na ti Jay? Palsumad nga ro dati na ipadamag kang kuana. Ay, apoy Mamang. Ay, nawagan na ka ni Victoria. Ngamasyak ka no ti makisarita kan ka. Makabongbong daw ta si Mang Bad. Ay, yaka mo. Nulabsam tiyagsaw umaso. Kilabayang na di bungtot na. Ay, yak man na mo. No sino tinakadamagan na nga sa bali anobya ni Onesto. Palsumad nga ro, tinibadamag ang guana. Nilisbeth ko na kuma. Saan na ba'y matgagam mo? Ano, dangat na nagkinahanda? Dahil talang tisan ko nga mo. Ay, kaputi dahil taanabuan na. Kaslam mo kun. Noon niya ti sumaruno ama pasamak. Ama? Padaanan ti sumaruno ama pasamak. Ay, pag sinaan na kayo lagad di kini Onesto. Kalpasan ti pa nagsinami kini Benji. Itata na saraka kung tipod no amangayat kanya. Talaga ka di nga ipaidam ni mamang ti pagragsakan. Ay, apok. Sige, ama. Ituloy kong ti pa nagtrabaho. O, sige. Agan anad ka dito. Saan mo na yung pampanunutan tinaybagak? Madadalang ta beauty. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan na ngayon ka ni Lisbeth? Kasano itan? Alam, urayan niya ti ibagbagana. Saan ko atong palan idakin ni Sir Amir? Nakasaganak iti anyaman akayat dang aramidan. Hello? Hello, Manong Benji. Nagbayag ka na sumungbat? Nagtignay ka? Oras pa ila ti pa nagtrabaho ni Adelpa, madam. Nung amay pa lang kami nasan pa lang ikatangid, Daddy. Ayan mo. Adak dito yung ti opisina. Or-orayak ni Sir Amir. Kat? Ni Onesto? Ada iti unag ti opisina. Ado ti aramidan na. Sige nga, Rodan. Yung bilbilangan ka, Manong Benji. Ay, initap na. Pangpangtaan nak ni Lisbeth. Ngam uray anya ti ibagbagan. Uray na bayagan, adyak kayan ayat ni Adelpa. Salak nibag. Nakasagkan ako man ang mapan na opisina. Kumiti dahil ka suot ko. Makapagtepel pa nga ta ni Onesto. Asaan ang masulisog kanya? Napukawan, tikanas ko. Makapabwisit na ti Jeff Benji. Awag at madlaangan ni Tita Margot. Iso ti pagpapong tutak. Teka, agon unin ti cellphone na. Oh, Lisbeth! Anya ti mawagam? Kaya't ka nga ro da kasarsarita, Tita Margot. Apay-paylaan. Kunan ni Amir, asaan kayo kano abibiyangan? Natiunan pa inidip na ti cellphone na. Si kagayam tinakamuan ni Mamang Camille. Maawatan ka. Saan ka kagura? Sa balila siguro tinagawatan na. O sige nga doon ha. Agrobatak mo tanya gawit.
Okay, bye. Honesto, Onya, naistoryam kan Camille? awan din limad ko kan kuana. Nasingad di pa nagkayami. Agtalakak kan ka. Ngam, nagbutang nga takin ni mamang. Mapantang Ruden. Sakti makamu makisarita kan kuana. Amangan na da makaidanon kini Lisbeth, di pa nagkuyog ta. Nakita kita yung agsarasarita damari con Mr. Garcia. Agi punong lakit ni. Ngem awan rumbang akabuteng ta, Adelfa. Sumrag kay ti kwartom, Adelfa. Dua kami lang iti daytoy alalaki ti agrim nisot. Uray da kayo amang. Saan kayo amakibiyang? Kabaalak dito yung Amadinong. Saan kayo madanagan? Ay, sige nga, Rod. Naganos ka, Honesto. Ipanagnak mo kini Victoria. Anapod no, di panagayat mo kini Adelfa. Sige. Tsak amuno niya ti impakpakan mo kini Tatang. Tana si nagtirig nanakan ka. Madlaw a pabor iti ayan-ayat yo iti anak ko. Nana Victoria, nagkariak ni Amadinong. Ajak baybayan ni Adelfa. Gamaan niya ti inaramid mo, ha? Agpapada kayo alalaki. Saan kayo amapmapnag iti maymay sa ababae? Nagbidot kayo iti dayta. Nila ang Adelfa ti ayayatak. Uray baknang ni Lisbeth. Jack kinayat. Baknang pay gayam ti babae nga agmamauyong kan ka. Anya jay ko nam? Lisbeth? Kayat mo asawan. Ti anak ti akin kukway ti kumpanya. Isungag paiso, Nana. Jack ni namnama. Agayat gayam kanyak. Kat no nasapsapa ko maanamuam. Saan mo nga inayat niya, Adelfa? Agpada kayo iti lalaki nga inayat ko. Napatpatagkan ko na ti panagpabak ng tapno na wayang agpapas iti na duma-duma a babae. Ni Adelfa lang kinayat ko, Nana. Napudno akiti anak yo. Jack kaya tapasakitan. Tasak ti ad-ad nga gliday. Awan ti panagtalag ko kada kayo anak daki. Kaya't kung agsina kayo kini Adelfa. Anya? Amo ka baybay am tumitlaan ti anak ko. Papanan na asaan ka masulisog iti kwarta kan iti kinapintas ni Lisbeth. Jack ipalubos nga agsina kami kan Adelfa. Irupir ko ti inayat mi, Nana. Pumanaw kan! Saan ka akayat akasarita pa'y honest? Adaywam ti anak ko! Maawatam! Adelfa! Agsubli ka! Oh, saan na kun ngaintal talaga? Nakarawar lang arudan ni Honesto. Kinamakam na pailang. Anya launay di kamaten na itiday jay alalaki. Palubos mo na, Adelfa. Akasarita na di kaya nayat na. Saan ka kumangagbalay na natangkan launa iti puso na? Isuwa natangkan tinakam ni Adelfa. Tapi nanuy-nuyan yu Tatang. Awan sa bale. At inarigagayak no saan. At ipagragsakan ti apok. Masirib. Kan addaan iti umnong edad na Adelfa. Amunan tinasaya at kandakas para kang kuana, Victoria. Naskan amayadayok ni Adelfa kin ni Honesto. Nunaskan ngagsubliak iti Australia. Kat ikuyog ko ni Adelfa. Aramidag Tatang. At adaman ni Dan. Asaan nga umanugot? Abay, Victoria, talaga ka di asaan mo akayat? Ngagragsak ta anak mo? Amok abaybay ang tumatlaang ni Honesto. Awan pulos pa nagtalag ko kadagiti lalaki. Anya manan na ito nga aramidam iha. Hindi pala nga paupawilan ka nga ginom itinasangar. Nasaysaya at paikit din namatayak, Dad. Saan? Apay ka di manan? May sapay ni Manong Benji. Kakurkurak. Tinawatan ti may sa milyon. Anat kayat na, ipaay ko kankuan na ti bagik. Anya ka nila ito na mapampanunot mo. Saan ang napatag tinayaw mo? Gapit pa nagmauyong mo kani Honesto. Kakurat at kaya man. Saan nga umno na ito yung aramidam? Doon niya laditan ti mapampanunot mo. Sumartang kan nga gininom.
kasaritak tumanan ni Benji. Nasken, atong palin la. Ay, lim-lim tegen daging timatam iti kasasangit mo. Rabin, amangan magkakapsot kasumbrag inton bigat, tanabuyatang ka. Diya ko nag-amakam ni Onesto. Amang, San nakakadi nginawagan? inawagan na. Kinunagkan ko na ngayon ton bigat lang ang nagsarita kami. Langag ko amin na nagsaritaan bakin ni Mama. Apo, Ipagsakitan lang unay tinagam ko. Saan nakakayat ang kasarita ni Mamang? Kaya't nakapapasa. ay, nasaysayat. Nasaan kayo ba lang agsarita? Kundi mamang ba? Ada dalang masaktan ka. Amang, talaga ka diya saan nakapatpatgan ni Mamang? Ipahidam na ba'y ti pagreksa? Nabartak manan ti anak ko'y tirabi. Talaga, apag mamauyungan na launan ni Onesto. Oh, tilar aramidan nan. Sir, lading itik nga ibaga kada kayo. Saan ka makasidag kini Adelfa? Simangpat ngamin ni Mamang na. Anya, Naturay ni Nana Victoria. Pinilit na kami idi. A pinagsina. Victoria ko nam. Diyak kaya't nga iramraman na ni nanang ko, sir. Isong agpagpakasyak kada kayo. Makamu ka. Uray anya pamuspusan. Masapol ngagtungpal ni Onesto kani Lisbeth. Insardin ko pala ti kotse. Tapno makapagsarita ta na saya at Adelfa. Amo, diyak maawatan ni Nana Victoria. Kayat ko nga irupir ti ayan-ayat ta. Ngem kayat na ta apag sinaan. Maragsakan lakit ni Lisbeth. Numamo na dayto ay Onesto. Uray anya ti aramiden ni Lisbeth. Diyak pulos maayat. Adayo ti nagdumaan nyo. Nakasagana ka nung agbali yun. Anya ti kayat masawen. Nabanugan ti puso ko, Onesto. Nabanog akong ngagsangsakit. Kaya't ko nitagin na. Sumuko kan kasta ka di. Ipalubos mo aya dayo na ka ni Mamang mo kanya. Sumurot ka kenkwanan og sumbi di Australia. Tsaka mo. Mariribukan na klaunay. Naguguran ti pusok. Sumarbin kan kagsang sangit. Itulnog kan. Ang mga nood ni Sir Amir iti opisina na. Ket agatap pa no awanak. Ang mga nesod na ito umawag kan ka. Lumasaga ko. Mabitlaan. Kasalitak ni Sir Amir. Hello, sir. Aglablabas kan, Onesto. Amok, agadwam ni Adelfa. Kwa, sir? Saan ka makasao tapudno ti kunak? Inted ko ti kotse. Tapno ada pagluganam may papani ti trabahom. Ngam sana mabalin nga usarem iti personal abanag. Sige, sir. Amok to naman minsan. Lading itat launay. May sapay dayjay at Dominic. No kaano akasapulak? Saan nakasumpatan? Uno, aday ti sidong ti sabali a babae. Saan ang mabalin? Nalpasan anay lawan kankwana. Ad-adang ang kapsutak. Gapot jak malapdat tagpungtot. Anya na ito yun na marikrik na. Agpakuyog ako iti doktor kini Dominic. Nanindyak kabalan ti bumangon. Sa ita ka sa bulak. Nidang isublat ko ang awagan. Ang mga noam muna taayan dayjay ado. Gumata nga kiti baro alugan ko. Tapno ad aramatak no kasta nga agpasyar kami kini Adelfa. Makamon no panunutan na si Ramir.
Nagpampanakalakin ko na. Jak ipalubos at ikalintagan na ti masurat. Hi, Honesto. Nagkiting ti kawas ni Lisbeth. Nakaingingpis. Oh, Talaga kayat nakasulisugan. kita anak matlatan. Ni Daddy. Itay pa manaw dakin ni Benji, Lisbeth. Kastagayam. Mapanak pa iti private room ni Dad. Nakadano na kun dito'y project site apang opisinaan ni Adelfa, Honesto. Awanan ka iti pain. Ad-adamanan akagkur ka. Lupod no ngay ayatam ti anak ko. Saan mo ko mga ipalubos nga irurumanda? Nana Victoria, may saak lang ang empleyado. Kaya saan nga iniruruman ni Sir Amir ni Adelfa? Kaya't nila nga iliklik ti imay ni Lisbeth kadag iti tao. Yawid ko ni Adelfa. Ipanaw ko langan. Tapno saan kayon nga kita pa Ma'am, Pati ka lang panditi ko si Benji. Kasaritak na ni Adelfa. Kura ka, Honesto. Tsak maaklon da ito'y anamay antakin ni Adelfa. Sika? Ramiro Rodriguez. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod na di kala at adli mo pa nagpakitan kanya. Nasurukan na 20 atawan tinapalabas. Kasla saan na nagbaliw tilangam. Saan atay tatikayat ko abang ka, Ramiro Rodriguez? Papaya makagura ka kanyak. Awan ng buk abasol ko kanya. Napaglan ka man ang linaw. Kakurak na ito yung aldaw apan nakakita ka. Talaga saan ka amaawatan? Tsak naman nga kita ta dito'y. Kaya't ko lang kumakasarita ni Adelfa. Sige, panawan kan. Anya talaga tirantam dito'y, Victoria. Agkalma ka kuma. Kaya't ka akasarita. At kayat ko alawlawagan. Awan tirumbang apagsaritaan ta. Titakan. Nagdardarasan na pimanaw ni Victoria. Kagura na klaunay. Malagip kon. Isulakit di tinakitak idi. Iti igid ti baybay. Agam-ammo da mamangkin ni Sir Amir. Kasano? Siyak lakit ditiranta ni Mamang. Hanggang pimanaw matan. Kasta unay apa nagtimpayog. Anya di kaya tasawan da ito yung marikliknak. Adelfa, kumusta ka dito eh? Nasayat mat, sir. Sigurado ka kadi iti dayta? Sir? Amok kayat mo ti makasubling ang trabaho ay opisina. Andakin ka titulbag. Anya di kaya yung asawan, sir? Uray jakon ibuksilan. Masirip ka? Panunuta man ang bagti amin. Mabalin ko nga iti sweldo. Uno, dutukan ka. Amang imaton iti pabrika. Onya, Adelfa. Papaggasam tilugan, Vener. Kaya't ko ang makasublitan ni Chipalay. Saan ang mapalin ang makamakam na kami tayo siya lalaki? Mga no na ipakan ni Adelfa kin ni Ramiro. Asyak tinana. Saan ang mapalinda ito'y? Nakalagip kayong imawag, Mami. Kasla sanda kakailiw ang makita? Anya? Nagtulagan niya di asawa yung Amerikano nga laendak dito Amerika? Kat ditan ti pagtuluyak nga agadal? Saan?
Diyan ko man nugot. Naday talang ti bagayo kanyak. Sandak na kuman nginaw awagan. Dad, amuyo ka din o sino ti mawag kanyak? Ni Mami Loribel. Akasa kaya't nakaalaan ni di Amerika? Anya? Ay, rayak lang nagigtot di tayo rilag-lagayan akon. Kung naglagid din no, na disgrasya. Naipigsala ni Vinerti nagpreno, tatag. Ay, kung nagman no sinukon mo ni Adelfa, saan mo matagad Nakadano na kun ijay. Ngamsaan ako na nagtuloy. Kapo iti pan nakakita iti dayjay alalaki. Ha? Nasino ang lalaki? Tsak ninamnama nga isugayam ti akin kuko ay ti kumpanya apag trabahuan ni Adelfa. Kat iruruman na pa yan. Nung nasapsapal ako maanaduktalak. Kat pinilit ko iti ni Adelfa sumurot kanyak iti Australia. Tatag. Delfa, nadlaw ko nga pa kariribukan. Isong inawis ka dito igit ti baypay. Tapno makapagwayas tang agsarita. Imay ni Sir Amir iti pangopisina ki di project site. Ada kayat na mapasama. Anya day jay? Ada ka no kanyak titulbat. No kahit ka makasubliak ang hagopisina. May nga to ka no ti sweldo. Wano, isyak to ti posgan na amang tarawidwid iti pabrika. Napintas dito ajaya na ken ka. Talken na ti kabaalam. Wano, kaya't nakapasuksukan. Amo ka kayat na makisina. Tapno nawaya kayo ni Kinilispe. Dahil tama ti pampananutek. Kanya nga ron ti panggading mo. Rumbang ka di asalutsudang kanyak tayo ta honesto. Amo na niya tiriknak. Kasi ka lang tinakasara kang hindi pa nagayan. Kaibatugan di biyag ko iti pa nakapukaw ko kan ka. Pakawanan na ka, Delfa. Diyak kaya tapasaktan ka. Saan ka kumagagsangit? Masakit anak lahonay, honesto. Kasi na nagbasit pa nagkita dagit ibabagtang kada tayo anak kurapay. Ti amuda kat magatang ti ayad kang kinaragsak. Napatid ni Lisbeth ka ni Sir Amir. Aramidan na amin na pamuspusan. Tapno agragsak ni Lisbeth. Di na mo nga dagaya masaktan. Masya na kini Lisbeth. Siya kad ada masakitan. No yung sakripisyo ka. Tatan. Pesim rekay dito si Ledcon. Ada ka di bagayo kanya. Simangpat ka din ni Adelfa. Ay, ewan bay. Ada kayat ko malawlawagan anak ko. Nariknak dinakarwaguram kini Mr. Rodriguez. Nasakit tinakam ko iti panangirarumanda kini Adelfa. Akasam, na pinagparandaan na kakaasi iti at maatrapaho na. Ay, masakitan na masaktan mo niya Adelfa. Apay kumaadyak masakitan. No masaksakitan ti anak mo, tatang. Nagkurangak lang ata iti panangiparik na. Ngam dito'y pusok. Patpat kaklaunay ni Adelfa. Gapot nagtarak kan lasag ko. No pay. Iso ti pakakit kitaak iti panagbintot ko. Agparparik na kaniyak. Ada na dagdag sa nagapuna. Nakaguram ni Ramiro Rodriguez Wino Amer. Anya ko ma, tatang. Sika, di makasungbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Naundayo na yan na panahon. Ngayon limod mo. Nananayan na balasang na Delfa. Rumwar kayon dito silet ko.
Saan mo aliklikan na pagsaritaan di amin? Karbengan naman mo na pa. No sino ti amana? Ken pakariknaan na di pamatag. Dimbakal ni Adelfa, asaan na anadan na anti amana. Ibagayo kin ni Adelfa, agikatan iti trabaho na. Ha? Sumurot kanya iti panagsublik Ay. sa Australia. Siyang kadakulit mo dayta. Imbagak madking ka. Urayan niya der Aramidam Victoria. Saan na sumurot ni Adelfa? Anay ko, kasla tiyakon maituran tiyot. Oh, nakakatkat. Inulit ko pa iti nagtumar iti agas nga inreseta ti doktor. Diyak maklunda ito. No apay anay law anak kini Dominic. Saan ay kang parang kanyak? Diyak pa yan maawagan. Kaya't ko ti maturog. Sa anak apaturugan da ito'y amarikrik na. Anay ko! Papayarin mo kayo pailangan, madam. Rabiin. Adalaan kaya't ko adamagan kan ka, Manong Benji. Anyat mapaspasama ka ni Daddy, ha? Kasla, jak maawatan ti kayat yung asawan, Awan silserbi makasarsarita. Makasurunak ka ni Daddy. Kaslawan bibiyang naure ala anak ni Mami di Amerika. Kasta ka di. Amang ano na bannog laang, madam. Di katlaang, oh. Di katulaang. Kasarita ka na yung bad. Hindi ko mapay. Ngay bagak kang kada ito yapo. Kaya't ni mamam, nagikat ka ti trabaho. Kat sumurot ka kano di Australia. Anya? Ne, kunak mo sana niya agsubli di Australia. Ay, yak maawatan no niya ti mapaspasamak kan ni mamang mo. Kalata nagbaliw ti bangadeng na. Ewan gayam, nakitam, hindi maigi pagtrabaham. Wan amang, ngam, mas dawag ta sana nagtuloy. Ngam, nakita ka nagsarita da ni Sir Amir. Siya nakayat ni mamang mo amam daytoy. Saan ka de Aramero Rodriguez tipod no anagaan takin ko kay ti kumpanya apag trabaho am. Agam mamuda ka ni mamang mo. Kat nakaaro di gora na. Itay pa'y awagak ni Margot. Ngam saan nakasungsungbatan. Basta mariribo ka naklaunay. Iso ti pagpupungtotak no kaskasano. Amir! Apay nga itala nga sumungbat ka. Kariring mo ka di pa lang. Juan, taladawak anak kari. Gapo, tanabartag ka manan. Mabaybay amon tinigosyom. Pagkunaam iti dayta. Uray adda ak dito Ilocos. Adda pan nakamatak amang sipsipot iti amin nagaraw mo. Masansan ka no ang nakarikap ti butik. Dinanon na ka ni mamang mo iti pagtrabaho am tapnuyawin na kakuma. Hindi agawid. Isan na kamuta kadwa. San adimano diti pangopisina ak amang? Ang nakita ti panagsarita da ni Sir Amir. Kaslagap am muda. Agam mamuda. Inaklon ni mamang muda ita. Ngamusan na akayat ni baga. Nukasan no anagam amuda. Agtip-tip payo ak manan. Kasaritag to na yung bagintong rumwar ti kwarto na. Sige amang, mapanakpag digos. Awang gayam. Imbelin na. Asan ka na sumbrag iti trabaho? Saan ang mabalin amang? Diyak nakapagpakada ni Sir Amir. Dahil tama ti problema. Kinasarita nak ngamin. Tanya ti imbaga na. Saan ang indiretso nga imbaga? Ngam, maawatak ti kayat na asawan. Asyak ka no ti tulbat. Tapno makasubliak di opisina. Maingato pa iti sweldok. Wano,
Siyakto ti dutukan na amang tarawidwid iti pabrika. Baburi ka? Ngam ti kasukat na. Makisina akin ni Onesto. Ay, apo, kanabintas ka si kamay. Nadagsan law na iti parikod mo. Lumaktakkel ti atap ko nga damadingar aramida ni Margot. Nagado ti problema. Mariknak nga agpada da Adelfa ken Onesto ang makipinatangkan kanya. Talagang aging inayat da. Jack Maclon, ani Lisbeth Jagbalin ang nakakaasi. Oo. Malagip ko ni Victoria. Nakaro, tigura na kanya. Oh, saan ang nagpakada kanya kini? Sinapol ko. Benji. Malagip ko. Nakita kayo ka ni Lisbeth idirabing agsarsarita. Adda dinamag na maipanggap kada kayo, sir. Kaslaawan ka no bibiyang nyo. Ore alaan ni mami na ija Amerika. May sapay na jaya babae. Ita lang ti panagpadlaw na kanya. Sa anak nga umanugot iti kayat na ang mapasamak. Talaga asan nakakaypasumpatan ni Dominic. May samot day jay adak. Plight na kano ita amapan ni Jay Cebu. Kalpasan ti panagpasyar na Ijebu. Agdiretsyon to kanon Ijay Lawa. Di pa'y agkita dan kan ni Amir. Saan amabalin? Ang asino ti pakamamuan ni Amir iti mapaspasamak kanya. Saan ak amaputang nalpas maglaangan abinay pa'y anak. Kaday chay mat at Dominica. Bala akak. Nakasagana ak amang payat iti patay kan kwa na. Wano siya kung timang patay kan kwa na. Tauray doa kamin amata. Nangag ko tinagsaritaan da Adelfa kan tatang. Takita kayam ni Adelfa ti panagsarita mi kin ni Ramiro. Naskan ama ipanaw ko ni Adelfa. Victoria! Saan aksamad ang makaliklik kin ni tatang. Sumrag kayo! Sana nakatrangka dayta. Ay, nurimwar ka kumaytay. Tapno makapagsarita kayo nga gina. Saan nyo ka di nga imbagat imbilin ko kankwana? Imbagak nga makasangit. Ay ayatin na una ni Onisto. Saan na kayat nga ginadayo da? Saan ang mabalin at dinaktumpalan tatang? Awan laban na kadagiti babaknang. Irurumandalaang iti kamaudyanan. Ibati ni Onesto nga agsagsagapa. Napatigla ka diti ibaga kanyak ni Sir Amir. Saan na kayat amangag ni Emily ti pagsalitaan mi. Iso ay pinaayaban na kiti private room na. Sir? Onesto, ang kayat ko damagan ka nita. Anya tinagan ti ina ni Adelfa. Victoria, sir. Anya? Victoria. Dokasta. Agam-am mo da ka ni Benji. Well, sir. Naibagan samat kada kayo ni Madam Margot. Asigod nga agnobyo da Adelfa kan Benji. Agyaman na, Onesto. Di ko mga rod Benji tinagdamagak. Sir, ni Benji ti adda ang makaam-am mo kadagiti agina. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.